إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متون طالب العلم، الحديث السادس، الجزء الثاني. Селханлера хьадис кхидӀа хьадуьйцу вай, чекхдоккхуш, ялхолгӀа хьадис ду, متون طالب العلم чуьра. Сийлахь волу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидӀа схьабоху: «إن الحلال بين وإن الحرام بين», аьллачул тӀаьхьа, хьанал дерг билгалдаьккхина ду, хьарам дерг билгалдаьккхина ду, «وبينهما أمور مشتبهات», ткъа цаьршинна юккъахьа, хьаналний, хьарамний юккъахьа шеко йолуш хӀумаш ду, хьарам ду те я хьанал ду те аьлла. ТӀаккха кхидӀа боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يعلمهن كثير من الناس». Дукха болчу нахана ца хаьа иза, я хьарам ду те, я хьанал ду те. Шеко йолуш хӀумаш ду-кх уьш. «فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه». Ткъа мила валахь а цу шеконашах кхеравелларг, сеццарг, и шеко ю, и хӀума хьарам хила там бу, хьанал хила там бу аьлла, оцу хӀуманах кхера а велла соцу иза, хьарамчу вожарна кхоьруш. Цо ларди шен дин, цо ларди шен сий. Масала, хӀума цхьа хьарам ю те, хьанал ю те аьлла шеко юй, ма яа иза. Хьарам ю те, хьанал ю те аьлла тӀейоха шеко юй, ма йоха иза. Хьарам ю те, хьанал ю те аьлла шеко юй, ма де и хӀума. ХӀунда аьлча и хьанал хила там бу, хьарам хила там бу. Амма хьарам хилахь, хьо шекон чу вуш. Цундела дӀа бусалба динан лууш дерг хӀун ду, даиманна баккъал дог теш хилар хьо, хӀара хӀума хьайна мегаш ду аьлла. Цундела ду хьо кхеле воьдучу хенахь а, хьо баккъал дог теш хила везаш ву, хьой бакъ ву аьлла. Цхьаьнца хьан дов дуй, хьой бакъ ву аьлла теш хила везаш ву хьо. Нагахь санна хьо шекон чохь ву, хьой бакъ ву те, вац те аьлла, хьо харц ву. ТӀаккха вукху стага бохург де, вукху стага хьало бохург дӀало. Амма хьо дог теш ву, хьой теш ву аьлла, хьо бакъ ву аьлла. ТӀаккха къовса хьо. Амма со бакъ ву те, харц ву те бохуш хӀума дуй, тӀаккха цуьнан хьакъ дӀало. Амма цхьайолу агӀо хуьлу, иштта муха ду ца хууш хьукме. Иза кхин хӀума ду. ألا و, тӀаккха кхидӀа элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцу вайна шолгӀа хӀокху хьадисехь: «ألا وإن لكل ملك حمى». ХӀора шен хӀума долахь йолчун дан ма ду цхьа доза боху. Аьлчи, хӀора паччахьий, хӀора цӀийнан дай цхьа шен доза ду тоьхна, хӀара сан керт ю, хӀара сан цӀа ду, хӀокху сехьа вала мегар дац, хӀара сан шу бу, хӀара сан даьгӀне ду, хӀара пурба дац схьаэца. Сан пурба доцуш цуьнан куьг Ӏотта йиш яц хьан, сан пурба доцуш сан керта вала йиш яц хьан. Хьала хӀоранна шен цхьа керт, шен цхьа доза ду тоьхна. Сан пурба доцуш сан чу ван йиш яц хьан, аьлла. «وإن حمى الله محارمه». Ткъа амма АллахӀан цо тоьхна долу дозанаш, уьш а цуьнан хьарам долу хӀумаш ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлчи, «وتلك حدود الله ولا تعتدوها». И шен дозанаш ду шуна уьш боху Дала кхечанхьа. Царах тӀех ма дийлалаш. Шен дозанаш ду, царах тӀех ма дийлалаш. Ша тоьхна долу доза, и ма хададойла аш боху Дала. Хуьлийла иза муьлхха хӀуманах доьзна. Масала, «وأحل الله البيع وحرم الربا». Ша хьанал дина йохкар-эцар, хьарам йина риба боху. Эцу дозанал тӀех ма дийлалаш. «ولا تقربوا الزنا», боху элчано, Дала иштта Къуръан чохь. Зинан герга а ма гӀойла шу. Цу дозанал тӀех ма дийлалаш. «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». Ахьа дӀаалахь ийман диллина божаршка. Шайн бӀаьрса ларде, шайн Ӏавраташ ларде, хьарам долчу хӀуманах, цу дозанах тӀех ма дийлалаш. «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». Ахьа алахь иштта ийман диллина болу зударшка а, шайн бӀаьрса ларде, шайн Ӏавраташ ларде, хьарам долчу хӀуманах тӀех ма дийлалаш. «إنما المؤمنون إخوة», баккъала ийман диллина болу нах вежарий бу шуна. ТӀех ма дийлалаш аьлчи, шаьш вежарий ца хуьлуш долу хӀума ма делаш. Цундела боху Дала кхечанхьа: «ولا يغتب بعضكم بعضا». Цхьаболчара кхечун гӀийбат ма дойла. И хӀун ду? Ваша хилар тӀехвалар ду. Аьлчи, ваша хилар, дехьа а волу цуьнан тӀекхийда хьо. И вежаралла дохадо ахь. Вежаралла дохош долу хӀума хӀун ду? ГӀийбат ду. Аьлчи, дозанал тӀех ма валалахь. Хьайна магийна доцуш долу гӀийбат ма долахь, ма делахь. «ولا تجسسوا». Вовшийн тӀех ма хьежалаш. Ахь хӀун до хьоьжуш, ахь хӀун дуьйцу хьоьжуш, къайлаха чу хьоьжуш, ма хьежалаш. Вовшийн тӀех ма идалаш. Масала, цхьаъ араваьлла, мича воьду те и? Я цхьа шиъ вовшахкхетта, хӀун дуьйцу те цаьршимма? Ма леладелаш и хӀума, боху Дала. ТӀех ма вийлалаш. Я хьан цхьа яздина цхьа кехат делахь, цу тӀе хьажа гӀерташ. Хьо цхьа къамел деш валахь, хьоьга ладогӀа гӀерташ. ولا تعتدوها. Цу дозанашна тӀех ма дийлалаш. Муьлхха ша тоьхна долу доза, цунна тӀех ма дийлалаш. Ша бохучу кепара зуда йиталаш. Ша бохучу кепара зуда яла елаш. Шен и дозанаш ду шуна, боху Дала. Цундела, ткъа амма Аллахьан, Аллахьо диттина долу дозанаш, محارمه, цо хьарам дина долу хӀуманаш ду шуна. Стаг вер, уггар хьалха ширк дар. Уггар хьалха ширк дар. Дала хьарам дина хӀума ду иза. Ден-ненан Ӏесалла хилар. ولا تقل لهما أف. Ахь хьайн ден-ненан уффа ма олийла. КӀадвелча уффай олу-кх. Дукха цо омраш деш, масала, догво, хӀокхо, хӀара де, и де, важа де. Охьахаа, хьалагӀатта, аравала, чувала. КӀордийна хьуна и, масала, хьайн дас-нанас бохуш. Уффай олу-кх цо. Уффа ма алалахь, боху Дала. Аьлча Дала ша тоьхна доза ду хьуна, цунна тӀех ма вийлалахь, боху хьоьга. Дала тоьхна доза ду хьуна хӀокху хенахь ламаз дан деза аьлла, цунна тӀех ма вийлалахь аьлча, и бохург ду тӀаккха. Шен хенахь ламаз делахь. ТӀех маца вер хир ву иза, шен хенахь и ламаз ца дица. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Баккъалла а ламаз ма ду шен хенахь дан дезаш. ТӀех ма валалахь цу дозанна аьлча, хьайна луучу хенахь деш ма хилалахь. Иштта кхидӀа а. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, масал далош ду: ألا وإن في الجسد مضغة. Дан ма ду, дац боху, ду бохучу маьӀнехь. ДегӀан чохь кийрахь مضغة, цхьа жижиган дакъа. إذا صلحت صلح الجسد كله. Нагахь санна хӀинца ша дуьйцуш долу и жижиган дакъа, и дика хилахь, цӀена хилахь, хаза хилахь, товш хилахь, صلح الجسد كله, дегӀ ша дерриге дика хуьлу. وإذا فسدت فسد الجسد كله. ДегӀ ша дерриге телха боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча, кийрахь цхьа жижиган дакъа ду, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И дакъа нагахь санна кийрахь долу дика цӀена хуьлий, дегӀ ша дерриге цӀена хуьлу. Нагахь санна и дакъа кийрахь боьха хуьлий, дегӀ ша дерриге боьха хуьлу. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп луш боху: ألا وهي القلب. Дог дац и боху. Аьлча, дог ду иза. И муха хуьлу аьлча, Дала боху сурат Нур чохь, масала: الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. Ша, АллахӀ боху, ша нур ду стигалшна а, латтанна а. Аьлча, шен дош ду лелаш. Шен долахь ду иза. Массанхьа ша серло бен ца туху. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. Ша беркате ву боху Дала. Ша диканиг бен ца ло шуна, диканиг бен ца дохьу шуна, диканиг бен ца хьоьху шуна. Цундела, масала, кхечанхьа: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Цхьа хӀума хила тарло шуна дезаш, амма и вон долуш. Цхьа хӀума шуна, амма хила тарло цхьа хӀума шуна ца дезаш, амма и дика долуш. Шена хаьа шуна хӀун ду дика, хӀун ду вон, وأنتم لا تعلمون, шуна ца хаьа. Аьлча, АллахӀ Дала стигалшна, латтана тӀехь шен нур ду боху лелаш массанхьа. Шен нийсо, шен бакъо, шен хьакъ, ийман, шен беркат. И нагахь санна аша хьаэцахь, цунна аша терго яхь, шуна дика хир долуш. Амма и нур муха ду? И нур масал далош ду цунна. Хьалха пенах иштта кор доккхий, цу чу чикх хӀоттош хилла. Пенах доккхуш долу корах, масала, хӀара санна меттиг ю иза. Цу чу чикх хӀоттабо мехкан даьтта дагош. Цо и серло цу чуьра иштта хьатухуш хилла. Цунах мишкат олу. Цу кепара меттахь богуш бу и чикх, амма цо серло иштта хьатуху. Массанхьа чохь серло хуьлу. Иштта масал далош ду Дала цунна. И муха хуьлу хьуна аьлча, и чикх серло ю, и дог ду. Чикх и дог ду. Цу чохь йогуш йолу цӀе даг чохь догуш долу ийман ду. И даг чохь ийман хилча, цу дегӀо хьарам дерг ца до. Хьарам дерг цу дегӀо ца до. Диканиг бен ца олу, дикаче бен ца хьожу, дикаче бен ла ца дугӀу, дикаче бен ца кхойкху, ца кховда, дикаче бен ца воьду иза. Дикачун бен ойла ца йо цо. И шадерриге и даг чохь долу нур, даг чохь долу ийман дегӀах дӀасадахана цуьнан. Амма нагахь санна дог боьха далахь, тӀаккха цо боьханиг дуьйцу, боьхаче ладоьгӀу, боьхаче хьоьжу, боьхаче воьду, боьхаче куьг кховдадо цо. Цу кепара боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дегӀа чохь цхьа жижиг дац. И жижига дика цӀена хилахь, дегӀ цӀений дикий хуьлу, боьха далахь, дегӀ боьхий хуьлу. Иза дог ма ду боху. Цундела Дала дог дукха дуьйцу Къуръан чохь. «وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة». Ша шуна лерса делира, бӀаьрса делира, дегнаш делира боху Дала. Аьлчи ойла. Аьлчи аша дагций ойла, дагций ийман диллахьара, и ийман дегӀа тӀе а даьлла, аша дика Ӏамалш бен йийр яцара. «أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها», боху Дала кхечанхьа. Церан шайн дегнаш ойла ца йо цара цу Къуръанах боху. Я церан дегнаш чохь догӀа ду. Цо хӀун гойту, кху цу Къуръанан ойла еш дерг тӀаккха дог хуьлу. Дагций ойла йо цо. Хьажахь, Дала и баккха, ма доккха маьӀна ду, ма чӀогӀа чулацам бу цуьнан. Цундела: «وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين». Ша цу стигалара доссадо боху Дала и Къуръан къинхетаманна а, дарбанна а, къинхетаманна а. Дарба до цо даган, дарба до цо юха дегӀан. Аьлчи дарба до цо даганна ширкал, керстанал, Ӏасал дӀайоккхуш. Цундела и ийман дегӀа чу доьду, и ийман даг чу доьду, тӀаккха и даго цӀий дӀаса муха туху? Даго цӀий дӀаса доладолуьйту дегӀа чохь, хьо иштта вехаш ву-кх хьо. Эцу кепара и даг чу ийман доьду, цо ша цӀий дӀасатохарх тера, цо дегӀа чу ийман дӀасатоху. ТӀаккха хьо ийманехь нуьрех хуьлу хьо. Иза масал ду цигахь дерг. Амма нагахь санна даг чохь керстанал далахь, ширк далахь, дегӀа тӀехь хуьлу и ширк, и керстанал. Цо еш йолу Ӏамал ширке хуьлу. Цо лелош дерг ширк хуьлу, цо дуьйцуш дерг ширк хуьлу, и хьоьжуш верг ширк хуьлу. Иштта боьха кхин йолу Ӏамалш. Цундела дог боьха ду олу вай, иза бакъ хуьлу, я дог цӀена ду вай олу, иза бакъ ду. Цундела цигахь далош цхьа масал ду. Цхьа уьстагӀ бе аьллачу хенахь, цуьнан уггар боьха ши хӀума хьая аьлча, доггий мотт хьан беана. Юха хӀинца уггар цӀена ши хӀума хьая аьлча, юхий доггий мотт хьан беана. Шинне хьолехь и шиъ хьан ма йий ахь, схьа ма йий ахь аьлча, ахь цӀанехь шаьшшинал цӀена ши хӀума, ахь беххехь шаьшшинал боьха ши хӀума яц и шиъ аьлла. Доггий моттий. Хьайла хьайн мотт мел боьха бийцало хьоьга, хьайла мотт мел цӀений хаза бийцало хьоьга. Эцу кепара и дог иштта боьхий хуьлу, иштта и дог цӀений хуьлу. Кхечу хьадисехь дог иза ду, и Ӏаьржа а мацало, и кӀай мацало хьуна аьлча, къинош мел летадо, даган де Ӏаьржа тӀадамаш кхета, дика Ӏамал мел йо, даган де кӀай тӀадамаш кхета. Нагахь санна ша еш йолу боьхачу Ӏамалах цо тоба а ца деш, и иштта лелахь, и тӀадамаш тӀекхеташ цуьнан дог Ӏаьржало. ТӀаккха иза дӀакъовлало, и ду цуьнан догӀа кхетар. Амма нагахь санна цо дика Ӏамалш яхь, дика Ӏамалш цо мел йо, даган де кӀай тӀадамаш кхета, тӀаккха и дог кӀай хуьлу. И дог ду иза Дала ниӀмат делла долу дог. И дог ду иза Дала нисдина долу дог. Цундела хӀокху хьадисо шадерг чулацам кхо гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьанал дерг билгалдаьккхина ду, хьарам дерг билгалдаьккхина ду. Цаьршинна юкъахь шеко йолуш долу хӀума ду. И шеко йолуш долу хӀума хӀай ийман диллина болу нах Ӏаддита, хӀунда аьлча ийман диллина волчу стагана тӀехь коьрта дерг ду шен ийман лардар. Ийман дина волу стеган коьрта дерг Ӏалашо цуьнан ю, шен ийман лардар. ХӀунда аьлча: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я джинна, я адам шена Ӏибадат данний бен, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, хьанал дерг хьанал ду алий, хьарам дерг хьарам ду алий, шеко йолчух ларлуш хьо чекхвала, хӀунда аьлча хьо Дала кхоьллина ма ву, ваийтина ма ву кху дуьнен тӀе, кху дуьнен чу шена Ӏибадат дан. Яар, малар, тӀейохар, иза шолгӀа, кхоалгӀа, диъолгӀа хӀума ду. Коьрта хӀума даиман и дерг ла илахӀа иллаллахӀ лардар ду, Ӏалашдар ду. И духуш долу муьлхха хӀума, я и доха там болуш долу муьлхха хӀума шеко ялахь, и Ӏаддитта эзахь, цуьнах гена вала веза хьо. Масала, Ӏеламнаха цхьадолу хаттар тӀехь къовсам хуьлу, мегаш ду, мегаш дац аьлла. ХӀа, мегаш ду бохучунна тӀе а тевжина, и хӀума до ас олу, масала, цхьаволчо. Амма хьадисо хӀун боху, шеко йолу хӀума Ӏаддита. Шеко йолу хӀума Ӏаддита, хьарам чу вожа там бу хьо. Шеко йолу хӀума Ӏаддита, хьарам чу вожа там бу хьо. Хьайн ийманах вохана кхера веза хьо, цӀерга кхоссар кхерах тера. Цу кепара даиман ойла е шен кийрахь долчу дагах. Дог, цуьнах доьзна ду шуна массо а хӀума. Дог цӀена далахь, дегӀ цӀена хуьлу шуна, дог боьха далахь, дегӀ боьха хуьлу шуна. ХӀара хьадис Бухарис, Муслимс далийна дара. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.